Iesu. O le mea maliu matanumi, le aso tonu na ia atu. Tala e tala e tala lelei, e tala ia Iesu. O le mea maliu matanumi, le aso tonu na ia atu. Ia, ave sau patipati i ai le Alii. Ia, faafeiloai i le tatou aiga i lenei taeao. Muamua ona momoli le faafetai i le Atua, ia ona o avanoa lelei. Faafetai foi i le tama o le fale ma le tina o le fale, ia mo le avanoa e tatou te faamafanafanaai ai i lana upu. E viia le Alii. Papa, ua ou tu i ou luma i lenei taeao, ou valaau lava i lau faauuga, faauu le efuefu ma le lefulefu. Faatauvaa, faauu lau meafaigaluega ina ia maualuga ai lou viiga, faauu le faalogologo a lau fanau. Na a se feau ai pe talai ai mo i matou lenei taeao, ia faauu la matou faalogo. Avea o matou loto o se eleele lelei e pau i ai lau upu e ola, e tupu, ina ia manuia o matou olaga ia te oe. A uma lava lenei feau matou ifo ma faapea atu, Foi lava ma tumau le viiga ia te oe lo matou Atua, le faatauvaa i o matou tagata. O Iesu, Amene. Mai le tala a le faisalamo e o le alofa o le Atua e sili le ola. O le alofa e mai le faisalamo le Atua. O lou alofa e silisili le ola. Leaga o le alofa o le Atua lea e te ola ai. Amen. E uma loa le alofa tunoa o le Atua mo oe, ia faapea loa tatou lima. Leaga lena e fiafia, e fiafia ia faisalamo e vivii. E vivii i le Atua. E fai mai ana ia o le Atua o lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea. Leaga iloa lelei e le faisalamo, e aunoa loa le Atua ma le tagata, uma loa. E fealuai lava la le tagata, ia ua le aoga. O le tala a le Tusi Paia e ola lava ua oti. Ae faafetai la i le Atua leaga o lona alofa lea ua tatou penei ai i lenei foi taeao. Ia, tatou o i le upu a le Atua. Sue lau tusi i le muamua Tupu lona mataupu e 13. Muamua le Tupu lona mataupu e 13. A o maua lau tusi ona e fai mai lea amene. Tatou faitau le fuaiupu muamua, faagata mai le fuaiupu e 24. Tatou faitau feauauai ai. O Afioga Paia a le Atua. Faauta foi, ua sau le tagata o le Atua i le afioga a Ieova mai uta i Peteli, o lo o tu mai Ieropoamo i tafatafa o le fata faitaulaga e faamu ai mea manogi. Na te fai taulaga i luga ia te oe i lau faitaulaga. Ona avane lea e ia o le faailoga i lea lava mea ua faapea atu, O le faailoga lenei ua fetalai mai ai Ieova, Faauta e mavae le fatafaitaulaga, e masaa ai foi le lefulefu o lo o i ona luma. O le upu a le tagata o le Atua, ua ia alaga atu ai le fatafaitaulaga i Peteli, ona aapa atu lea e Ieropoamo lona lima nai le fatafaitaulaga, ua faapea atu, Na pue ia ia te ia, ona gase lea o lona lima, ma ia aapa atu ia te ia. Ua le toe mafai ona faafoi ai ia te ia. Ua mavae foi le fatafaitaulaga, ua masaa foi le lefulefu i le fatafaitaulaga, e tusa ma le faailoga na aveina e le tagata o le Atua i le afioga a Ieova. Ona fai atu lea o le tupu, ua faapea atu i le tagata o le Atua, Ia e aioi atu i luma o Ieova lou Atua, ma e tatalo atu mo au, ina ia toe lelei lou lima. Ona aioi atu ai lea o le tagata o le Atua i luma o Ieova, ona toe lelei lea o le lima o le tupu, ua pei o ana mua. Ona fai atu lea o le tupu i le tagata o le Atua, Se i ta o ma au i lou fale, e te malōlō ai, ou te avatu foi ia te oe se meaalofa. Ona fai mai lea o le tagata o le Atua i le tupu, Afai e te foai mai ia te au le vaelua ma le umu o lou o lou vave, ta te lē oo faatasi ma oe. Ou te lē ai ai ni mea, ou te lē inu ai foi i lenei mea. Auā na faapea ona fetalai mai ia te au o le afioga a Ieova, ua faapea mai, Aua e te ai me e ai, aua ne i e inu foi i le vai, aua foi le toe foi mai i le ala e te alu atu ai. Ona alu atu lea o ia i le tasi ala, o lē foi atu o ia i le ala i Peteli. Sa nofo i Peteli le tasi perofeta ua toeaina, na o atu ona atalii ma talatala atu ia te ia mea uma na faia e le tagata o le Atua i lenā aso i Peteli. O upu foi na ia fai atu ai i le tupu na latou talatala atu ai i lo latou tamā. Fai atu lea o le mai ia te latou, O le fea ala na alu atu ai o ia? Auā na iloa e ona atalii le ala na alu atu ai le tagata o le Atua, le na sau mai uta. Ua ia fai atu foi ona atalii ia faanofoa ia le asini mo au. Ona latou faanofoa ai lea o le asini mo ia, ona tietie ai lea o ia. Ona mulimuli atu lea o ia i le tagata o le Atua, na ia maua atu ia te ia ma nofo i lalo o le tapeneko. Ona fai atu lea o ia ia te ia, O oe ea le tagata o le Atua na sau mai Peteli? Ona tali mai lea o ia, O au lenei. Ona fai atu lea o ia ia te ia, Ta te o ma au i lou fale, se i e taumafa sina mea. Fai mai lea o ia, Ou te le mafai ona tatou foi atu ma oe, ou te ulufale atu ma oe. Ou te le ai i le ai, ou te le inu foi i le vai faatasi ma oe i lenei mea. Auā ua fetalai mai ia te au i le afioga a Ieova, Aua e te ai me e ai pe inu vai i lea mea, aua foi e te liliu mai ma toe foi mai i le ala e te alu atu ai. Ona fai atu lea o ia ia te ia, O au foi o le perofeta e pei o oe. Ua fai mai foi le agelu ia te au i le afioga a Ieova, ua faapea mai, Ina e toe faafoi mai ia te ia faatasi ma oe i lou fale, ina ia ai o ia i le ai, ma inu i le vai, a ua tapelo o ia ia te ia. Ona la toe foi lea ma ia, ua ia ai foi i me ai i le fale ma inu vai. Oo mai foi le afioga a Ieova i le perofeta ma toe faafoi atu ia te ia, a na nonofo i le laulala. Ona alaga atu lea o ia i le tagata o le Atua na sau mai uta ua faapea atu, O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, ua e fouvale i le afioga a Ieova, ua e le tausi i le poloaiga na fetalai mai ai Ieova le Atua ia te oe. A ua e toe foi mai, ma e ai i mea e ai, ma e inu vai i le mea na fetalai mai ai Ieova ia te oe. Aua e te ai ai i mea e ai, pe inu vai. O le mea lea e le oo ai lou tino i. fanau ou tamā. Ua uma ona ia ai i meaai, ua uma foi ona ia inu, ona faanofoa lea e ia o le asini mo ia, mo le perofeta o le na ia toe faafoi mai, faitau faatasi. Ua alu, ua maua lea o ia e le leona i le ala, ua oti o ia ia te ia, ua lafo ifo foi lona tino i le ala, le asini e latalata i ai, ua tu foi le leona e latalata i le tino. Ave sau patipati e viia ai le Alii. Oi, sue lau tusi i le Mataio e 7. Mataio lona mataupu e 7. A ua maua lau tusi fai mai amene. Tatou faitau faatasi le 21 e faagata i le 26. 21 e o le 26, faitau faatasi ia. E le sao atu i le Malo o le lagi i latou uma o e fai mai ia te au, le Alii e, le Alii e, na o le na te faia le finagalo o lou Tamā o i le lagi. E toatele latou te fai mai ia te au i lea aso, le Alii e, le Alii e, matou te le i perofeta ane ea i lou igoa? O lou igoa foi na matou tulia ai temoni, o lou igoa foi na matou fai ai vavega e tele. Ona ou tautino atu ai lea ia te i latou, ou te le iloa lava outou. Ina o ese ia outou ia te au, o outou o e fai amio leaga. O lenei, ai se faalogo i au upu nei ma faia e ia. Ou te faatusaina o ia i le tagata poto, ua na faia lona fale i luga o le papa. Ave lea o sau patipati e viia ai le Alii. Hallelujah. Praise God. Fai mai le matua e ua filifilia i lenei taeao, tofotofo i agaga uma. Amen. Pe suesue i agaga uma. O le faalogo e sili i le usitai. Amen. E sili i le taulaga. O le usitai e sili i le gao o le mamoepoa. Ia e tofotofo, pe ke suesue i agaga uma. O le faalogo e sili i le taulaga. O le usitai e sili i le gao o le mamoepoa. Fai mai le tala a le Tusi Paia e, e le o fanau uma a le Atua tagata uma. E le o fanau uma a le Atua. Fai mai le tala a Iesu e i ai mamoe le i totonu o le pa. E le o ni aga mamoe. Ae i ai foi mamoe la i fafo atu o le pa, o aga mamoe fai mai e ao ona ou aumaia i totonu. E le o fanau uma fanau a le Atua. E le lelei uma foi tagata. E le saosao uma foi tagata. O le olaga lenei e lua vaega e i ai. Lelei leaga, mo'i pepelo, amiotonu le amio le tonu. E le lelei uma. Ae a e usitai, o le usitai ma le o le faalogo ma le usitai, o le ki lea o le lagi. O le ki lea o le lagi o lou faalogo ma usitai. Tele ia o tagata e lelei, ae le faalogo. O le tele ia o tagata e aoga i le galuega a le Atua, ae le usitai. Tele a, e oo i faifeau o tele, tele ia o faifeau e le lauga lelei, ae vaai atu e le ola, e le ola i le upu a le Atua, e mafua mai fea? Le faalogo. E le usitai. O le tele la lena o tagata, vaavaai lea o ai perofeta. Pei ona saunoa le tama i le taeao lenei, a tu mai loa le aua i se mea, loka. E sau loa le aua i se mea e iloa loa, la e faaekisi mai. O le aua o le 2 i le 4 la e faalava lelei lava e vaai i le tele o vaitotoa la o faleoloa la ua tapunipuni ua a, faalava e 2 i le 4, uiga e le o toe, ua le o toe i ai ni oloa i totonu e aua le toe alu ai se isi e faatau ai. A. A ia e tofotofo i agaga uma, suesue. Leaga o agaga uma e le mai le Atua. Ae e te iloa, fai mai le tala a Iesu, e te iloa le laau i ona fua. O lea la o le tala, o le faatonuga, fai mai Iesu, sau e alu. O le perofeta e alu agai i Peteli. Sau e alu e vavalo. O le a le uiga na ala ai na alu? Na alu i o se i tausuia Ieropoamo. Ae o mea ia fai mai le Atua, a e alu. A uma ona fai lau galuega, aua e te ai. Aua e te inu vai. Aua e te toe foi mai i le ala na e alu atu ai. Aua. Te loa le faaolataga a Iesu. O le mea lena lea fai mai ai Iesu, e aumai lau, aumai tou amo e mamafa, ae avatu lau amo. O le faaolataga, aua e te faitaaga. E sa le mulilua. E sa le pepelo. E aua ma le taupelopelo. E sa le gaoi. Lona uiga, aua. Fai mai le tala a le Atua, aua, e te iloa oe. O le malie o le tala lea. E te iloa oe o tagata e totonu o le, o, o, o le faaolataga e toe faaleaga oe. Ia e, ia e, ia e ola lelei lava ma le mea lea. E leai ma se tagata e sau i le lalolagi e sau e faaleaga oe. E, o tagata e totonu o le faaolataga e toe faaleaga oe. E toe fai lava e tatou tatou. Pei o le upu lea. O le isi lava kerisiano na te toe, fa, na te toe tuia le matua o le isi kerisiano. O le isi lava kerisiano e laina le oo le isi kerisiano i le manuia o le Atua, aisea? Faalavelave. Tatou vaai i le tala na faitau. O le a sau faitau atu? O le mea lea na ou manao ai e faitau uma, ina ia, ina ia e malamalama lelei lava. Amen. Praise God. Na, na iu, na manaia, na alu atu uma na fai uma le galuega sau loa alu. Ke loa le mea lea misi i le, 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 le whakamala i le o sau le, i le tala a le Atua i le galuega a le Alii lea. E i ai le mea lea misi fua na, na le oo. Na le oo ai lana savaliga. O lea, ona ua alu atu malolo. A na le nofo, a na alu atu loa alu sao lava. Ke iloa e manao le Atua aua e te malolo. Ke iloa le galuega a le Atua e leai se malologa o ia. A e alu i le Atua, savali sao lava. Leaga e te, ma, e te nofo, na, na, na nofo loa Tavita ua le alu Tavita i le taua. Na, na nofo loa Tavita ua le alu i le taua, mataitu loa. Amen. Na, na nofo loa Tavita e le i alu Tavita i le taua, a, mataitu mai lea. Fealualuai e vaavaai atu la e taele mai e telenoa mai e Patisepa. Aisea? A na alu i le taua e, e le... Na la na mafua ona toe foi mai le alii lea, ona ua alu atu nofo. Tele na o tatou. Uiga o lau tala e, o le, o le, o le, o le mea muamua lava le mea lea e fai mai le tala, o le faailoga. O le a le faailoga e te, e, a e alu i se mea e iloa ai o oe o se kerisiano? O le a se faailoga e, e, e iloa ai e te alofa ia Iesu pe e alu i se mea? Leaga na alu le tamaloa lea ma le, ma le faailoga. O le faailoga lea na alu ma ia, e le gata ina na, na, na mavae le fatafaitaulaga, toe masaa le lefulefu. Aapa mai i ai Ieropoamo ae mau le lima e le mafai ona toe faafoi mai. Sea, o i ina la tatalo, toe foi mai le lima o le tupu. O i ina e te galu, o le a le faailoga lea? Galu faailoga ia o faamalologa. Faailoga o vavega a le Atua. Ae a oe? Ae a? Ae alu se mea, o le a se faailoga iloa ai o oe e te alofa i le Atua? Iloa e tele o tagata ia o atu i nei. Tele o kerisiano ia o atu i nei, o atu i Samoa i Nupia ai. O ia lau tala. O atu i Samoa ulaula ai ma inupia ai ma fai kenge ai. Ioe. Ae vaai nei le fuaiupu lea le 9 lea fai mai, aua e te ai, aua e te. O le tusi sii lea sau i i, se i suega lau tusi le muamua pe telo e 5 fuaiupu e 11 faamolemole. Se sue tusi vave. Oi, muamua Korinito, muamua Korinito e 5, fuaiupu 11. A maua loa faitau mai. Muamua Korinito e 5, 11. Ae faitaaga, pe matapeapea, pe ifo i tupua, pe agatele, pe ona, pe faomea, aua lava ne i tou feoai. O mai Paulo, o lenei, o i ai se tasi, se uso, o lenei ou te tusi atu ia te outou, ai se tasi ua tauusoina e faitaaga, pe matapeapea, pe ifo i tupua, pe agatele, pe ona, pe faomea, aua lava ne i outou feoai mai latou. O le uiga lena o le fuaiupu. Lona uiga, pei o le mea lena lea ou te fai atu. Ae alu o le a se faailoga e iloa ai oe se kerisiano. Pei foi ona ou sau. O le fai a ou sau, ou te le taumafai foi lea ou te alu lava e sue se VOC ou te lotu ai. Leai, ou te alu e vaai le mea la e laulau ai le upu a le Atua. So se tagata e alofa i le Atua, e alu e sue le mea la e i ai le a? Le upu a le Atua. Aisea? E le gata ina mafuta ai, faamalosi atili ai le olaga. O faailoga na e tatau ona tatou o ma tatou. Ae pei ona ou fai atu, o Samoa, a o atu nei, ou te mafaufau, o le isi foi tamaloa na alu atu, ou lifo foi i ai, ae fai mai e tiakono, ae fealuai ma le pepa sikaleki ma le fagu pia, ae oo i le po fealuai lona toalua ma le fagu bingo. Leai, e le faapea ua faamatala, ae ia fai ma faamalosiau ia tatou. Leaga o tatou, so o se mea e tatau ona e alu ma se faailoga e iloa ai o oe o le kerisiano. E tatau ona, e pei o le tala a Iesu fai mai e iloa lelei lava le laau i ona fua. E le aoga lou alu atu mai o au o le kerisiano ae vaai mai ia amio, o le matua paa. Lea la, a na le nofo la i i le perofeta, e le maua atu e le perofeta toi. Vaavaai, toe faaleaga e le isi perofeta. Na ese la ia na tago o aumai. O le perofeta e faitau lelei lava le tala. Ia e mataala. O olaga nei e le mataala. Ia na ou fai atu e le lelei uma kerisiano. O le isi kerisiano e se ala sau la e sau ai. E sau e matamata, e sau e suesue lanu, e sau e faitio. Ae te iloa le tagata le maomia e le Atua. O le tagata e faalogo lelei. A fai mai le fai mai Iesu. O le tagata e faalogo i ana upu ma fai. E le o toe aoga i le taimi lenei na o le faalogo, faalogologo. So o se tagata faalogologo, tagata na lea o gago atu lava, tago papa le momoga o le mea. A, vaai atu ua asu mai tagata faalogologo na. Tagata na leaga na sau lava e faalogologo. Ae aua ne i galo e te faalogo i le upu a le Atua, O le upu lava lea e faamasinoina, o le aso foi lenei, o lea e te faalogo, o le aso lenei e faamasinoina ai oe. O lea ua e faalogo i le upu lea e faamasinoina oe i le aso lenei. Ia, o au tala na e fai uma i tagata pe a ou alu atu tala. O le taimi lava e, o le aso lenei ma le migio, o le a le taimi? Apia mai luga o le taimi e te tu ai i luma o le Atua. Ala lena. Ua faiaina leaga le oo. Vaai vaai le tala, vaai vaai le le manaia o le o le o le iuga o le perofeta. Ina ua soli le poloaiga, le usitai, le faalogo, ua toe sau. Na ona uma lava ona ai ma inu fai mai loa ma le perofeta matua toeaina pepelo lea. E le o i ai ni toeaiina pepelo i i tatou. Ha? Tatou pe le o i ai ni tagata pepelo i i. Ua ka ka le ulu po o ke le e le pepelo le ulu po o le. Ah. Ana ngoi faafoi mai ala kalanga. Mai fai mai le agelu e, ta te o e fafaga oe. E tuu se mea i lou manatu. Ae fai mai le pepelo. Na fafaga fafaga lea ae toe vavalo ia. O la e ai le perofeta ae fai mai, ua e fouvale. Ua e le usitai, ua e le tausia le poloaiga a le Atua. Ke iloa oe, a o se perofeta Samoa, na ona faasaga atu lava memeʻi loa. A, ma o le mea na e tau, vaavaai ona ia lea na alu atu toe faafoi mai. Ua le oo ai. Vaai le lea. Le oo le tuugamau o ona tama. Ke iloa e le usitai ma e le faalogo e te le oo i le mea lea e te taumafai i ai. A e le usitai ma e pei o le tala a le teuteuga fai mai o le 28, fai mai ia afai tou te matua faalogo i lona siufofoga ma tausi, ona maua lea o outou i manuia. E le o so o se tagata e tausia le poloaiga lea a le Atua. So o se tagata e savali i le Afioga a le Atua e manuia. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia. E oge mea le le ona taanoa, a o le tagata e mata'u i le Atua e leai se mea e mativa ai. E le tele ni mea, e le faula'i ni mea, ae leai se mea e mativa ai. E leai se mea, e le faulala'i. E le faapea o ni taifu. Ae leai se mea e mativa ai le tagata e mata'u i le Atua. Lona uiga la, e moomia lou matua faalogo lelei. Leaga e mafai e le isi tagata ona faasioki lou agaga. Mo'i lava lau tala. Tele o isi kerisiano lale ua o lava fetaui. Ua o lava fusu. O le toe fulitua, aisea? Le lelei le faalogo. Le usitai le upu a le Atua. Vaai, ua le oo. O lea na na tagu ai ai, fai mai o le mea lea e te le oo ai i le tuugamau o ou tama. Mo le a? Ona ua le faalogo. Ke iloa e le faalogo e te le alu i le lagi. A e le faalogo ae le usitai le upu a le Atua e te le alu i le ola e faavavau. Ae vaai ai o le mea lea na ala ai na le oo Mose ma Alona. Na le oo i le nuu na folafola. Le faalogo. Le usitai. Fai atu le Atua ia Mose ma Alona, ia Mose, alu e aofai mai le nuu. Mai ma lou tootoo ma lua o ma lou uso. E te lua o e a? E te lua tautala i le papa. A ua avea le ika o Mose i le nuu i le faa, i le, i le a foi, i le, i le faitio, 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 ma mea na le usitai ai. Na le tautala i le papa ae nofo ma ta le papa. Mea na na le oo ai Mose. Le oo ai ma Alona. Sea, le usitai. Ke iloa e mafai ona e le usitai, e mafai ona e le oo i lou le usitai. Ah. Ae avea foi faafitauli. O le ika o Mose, na ika. Kua ika a Mose i faapotopotoga o le a? Faitio. A na avea lona ika na ma mea na le a? Na le usitai ai i le upu a le Atua. Ea, e usitai le upu a le toeaina pe a fai atu ia. E usitai le upu a le faifeau. Ke le o faitio. E te le o tomumu. Pe a fai atu le auauna a le Atua i se mea e fai. Le i oo. Ia Aloga, a e faitau lelei i tala na, ua i maofa. E ona ou fai atu o le Atua o le Atua e fai mai ia ia Tavita o lou alofa e sili i le ola. Ae faitau lelei i tala na na matua uma ituaiga faatoese, uma ituaiga toe faamalulua mo se tasi lava le tala a le Atua, aua e te toe fai mai le mea. O i ina e te iloa ai o le Atua amiotonu. O le Atua, e, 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 o le Atua o le matua, o le Atua e tausi feagaiga. O le upu e fai atu ai le Atua ia te oe, sorry a se mea ae e te fiu e toe. Tasi lava le mea lea i le manaoga o le Atua, o le a? O le usitai. Faalogo. Ae vaai ai, na ona oo atu lava, fai mai ma le Atua, Mose, tago e ave ia Eleasaulo ma Aro, o, o luga o le mauga. O ai foi le igoa o le mauga? Mauga o Vaea, mauga o Holo. Ah, fai mai o luga. E vaai ai nei faiga a le Atua e matua matau. Mea o le faitau nei e ese lava le e ese. Mo le tatala o ofu, mo le oti lava la e malamalama. Amen. Ua agaga uma na talai tatala atu lava ofu ia Aloga faaofu ai ia le asau. Tatala atu la, oti loa. Oti loa ma Aloga. Mafua mai fea? Le usitai. Le faalogo. Le faalogo. Faapena foi Mose. Ae faitau nei le Deuteronome la e fa. Ua uma koe faamalulu, faatauagau. E a, e, ua ou vaai atu le, e le mafai ea ona ou, ou se i ou matamata i le nuu mai le Atua ia Mose, aua. Aua e te toe fai mai ia te au le mea lea. Leaga o le manaia ia o le mea na fai ai le Atua ia Mose ma e o e tautala i le papa. Tusa na e faapaiaina ai le igoa o le Atua. E tau atu ai i ina o le Atua fai vavega o le Atua e leai se, a, e leai se mea e le mafai. O, lo, o, le, o le alu atu o le leo tau le mea malo. Mea na e le o iloa e Mose ma Tusa na avea mea foi na ia tatou. A fai atu le toeaina, aua e te fai faaliia se mea. Aua e te fai faaliia, aua e te fai ita. Leaga e avea le, le mea lena ma mea sese ai mea e te faia. Na faalii loa, vaai le sese o le mea lea na fai e Mose. Talutalu ai le faalii i le nuu. A fai nei, aua, aua tatou te faia le finagalo o le Atua, aua le fai faaliia. Amen. Aua e te fai faaliia le galuega a le Atua. A fai atu toeaina ia oe, aua e te fai faaliia. Leaga na sese ai ina. Na avea lona ita i le nuu ma mea na sese ai lana faaiuga. Le alu atu loa tautala i le papa, alu atu ta i le papa. Le usitai. Le ala lena lea fai mai ai Iesu. A tatou vaavaai la i ai fai mai Iesu, e toatele latou i le aso lea. O le a le aso lea? O le aso lea lea e fai ai le tau, a, lea e tutū uma ai ma laulau, pei ona i ai le matua le kaupou foi na e toa-10. Fai mai isi le alii e, le alii e. Mai Iesu toatele latou fai mai le alii e, le alii e. Ua matou faia vavega. Ua matou perofeta ane i lou suafa. Ae fai mai Iesu, o ese atu ou te le iloa pe mai fea outou. O e fai amio leaga. E te iloa ea o le usitai o le le, o le agasala. O le le faalogo o le agasala. O le le usitai o le amio leaga. O le le faalogo o le amio leaga. Amio leaga. Faataitai a fai atu nei ia faifeau ia Evi, alu atu lava ma logo atu le tatou tatou faigaluega, fai ua le oo se tatou. Latou loa lea Evi ia nofonofo e le logoa le aufaigaluega. Ia le faifeau ua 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 mai le solo a le a. E le e le logo atu e le vili atu e mai le ia. Faalogo foi le tala o le amio leaga o le kamaga a. O le a le mea ua ia ia ko ia amio leaga? O le faia e Evi la. faapena uma lava tatou. Tatou te tutu atu i le taimi lea e valaau atu le Alii e le tasi lava le tala a Iesu. Te le iloa pe mai fea. O oe o le tagata amio leaga. O le a lau amio? Le usitai. Le faalogo. Leaga o le mea lea na maliu ai, fai mai na sau Iesu e saili ma faaola le na le iloa. Na sau Iesu, mea na saili ma faaola le na le. Mea na ou te, e masani lava ona ou tufa i le, ou te faamalosi ai i se oli. Pei foi ona taua i le la vaiaso. Te iloa o se oli e, o la e faa, e a foi, e faatele lava se oli i aso uma lava ma taimi uma. O se oli la e faatele lava. Aisea? Leaga o le tala a le Tusi Paia e toatele. Toatele e ui ai. E le gata o tagata o le lalolagi lava ia e latou te inoino i le Atua. Ma tagata ia e taua o tagata kerisiano. Pei lava ona ou fai atu, e le o fanau uma fanau a le Atua. E le o tatou, e le o fanau tagata uma fanau a le Atua. Tagata la ia lea fai mai ai Iesu, o lea aso, latou te fai mai, le Alii e, le Alii e. Ah, o ai tagata ia? O tagata la i totonu o tagata faaolaina. Tusa la na faaolaina mai lou totonu nofonofo ai. A o le le faalogo e matautia. O le a le le faalogo? A fai le e te vaai atu lava e puleaga ia i lana mea e fai. A, e puleaga lana ia i lona olaga. A ia o tatou iloa lelei, o tatou ua uma ona faatau tatou. Fai mai Paulo e le o toe pule oe ia oe, e le o toe pule au, aisea? Uma ona faatau tatou i le toto o Iesu. O le ala la lena lea fai mai ai le tala a Tusi Paia, fai mai le tala a Tusi Paia, fai mai le Atua, o au ou te inoino i le oti o le tagata oti. Ma ou te inoino i le oti o le tagata oti. Aisea? Leaga foi e o le, na, e le i maliu. A o le finagalo o le Atua aua ne i maligi vale le toto o Iesu. Leaga a oti loa le tagata oti lea fai mai ai le Atua, oti i le tino, oti i le agaga. Fai mai o au ou te fiafia i le oti e tasi, tasi le oti lea e manao ai le Atua. O le a? Na o le tino. A valaau mai, ia e alu, tuugamau e te malolo ai ma e faatalitali i le taimi e te toe tu ai. Lea fai mai le Atua, ou te inoino i le oti o le tagata oti. Leaga foi e le faia e le Atua se oli mo le tagata. A, mea leaga a alu le tagata i se oli, ua faanoanoa le mafaufau o le Atua. Aisea? Leaga foi e na sau le Atua e saili ma faaola le tagata na le iloa. Leaga e le finagalo ai, fai mai, e le finagalo, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, na ia auiga mai ai lona Atalii Pele e toatasi na ia le fago. E le finagalo le Atua e fago se agaga se tasi. Na tuu le ivaiva i le pa, ae alu ai e sue mai le kasi, a sea? E le manao e fago le kasi le la. E le popole le ivaiva e le o le i totonu i i le pa, a o le kasi la le i fago i maumau. A e alu i se oli, e le fiafia le Atua, ko ina oti. Aisea? Leaga foi ua e alu loa i se oli, kua maumau le taimi na maliu. O oe le tagata na maumau ai le taimi na maliu ai Iesu. Ae pita iva mai ua na sau ai Iesu, fai ma agasala. Ina ia, sau fai, sau totogi au agasala. Ae, a o le Atua e le agasala. A ua sau faavea ia ma agasala ina ia, ia ou ola. O le finagalo o le Atua ia e ola. Finagalo lena o le Atua. Aua ne i fago se tagata. Aua ne i fago. Ae mafua na le, mafua na fago, ona o le a? Le faalogo. Le faalogo. O le finagalo o le Atua ia, o le upu foi lea. O le finagalo o le Atua e a foi e faitau ma, faitau ma fai. Leai lava se aoga e tatou te pepese ai, aua a le ola le upu lea, a le ola le upu lea, tali mai se oli. Faatali mai se ola. Fai mai le tala a Iesu e, o le tagata poto, o le tagata e faalogo ma fai. Pau lava lena o le tagata poto. E le o fai mai o le tagata ua maua ni ana CCWS, a? Leai. O a ni e leai, e le manao Iesu i faailoga na. Tasi lava le faailoga e manao ai, la e ma Iesu ia, tagata poto ea, fai. Fai le upu a le Atua. Fai le mea la e fai mai ai le Atua, a fai mai aua le gaoi, aua le gaoi. A fai mai aua le pepelo, aua le pepelo. Leaga o le tele o isi kerisiano o le matua pepelo me ua. E vaai le perofeta lea na lea na alu toe faafoi mai. Vaai o le perofeta e pepelo. Ah. Perofeta e pepelo. Le la nga le fai mai ia outou suesue. Suesue i agaga uma. Pe mai fea. Ke iloa lelei lava, o au e i ai lau, o au e i ai lau, lau meaalofa. O lau meaalofa o le suega o agaga. O lau meaalofa lena mai le Agaga Paia. O le meaalofa lena e te iloa lelei ai lava le tagata. Amen. Sii lou lima i le Leaga na ou anapogi, na ou anapogi i sau meaalofa, ae faailoa mai lau meaalofa lena. O le meaalofa la lena e te iloa le, e tautala mai le tagata e te iloa lelei lava e pepelo. A oo foi i taimi e lauga atu ai, e faailoa mai lava le taimi la ua uma. A la ua sau loa le failauga i ou manatu. Amen. Meaalofa lena. Finagalo lena o le Atua. Afai, afai e te matua faalogo i le siufofoga o Ieova ma e tausi, e leai ma se mea e te mativa. E molimau atu lava au i lou aiga ia, e le o se aiga e nonofo mai lau fanau. O au lava le tagata i pito i pau o le matou fanauga ona e a? Ou te le iloa pe o le a se tagata amio leaga i le matou fanauga e pei o au. Amen. Mea la na na matua pau maulalo ai le ona o lea, matua vavamamao ma le Atua. Fai mai Iesu, o au nei o le ala. E leai ma se isi e alu i le Atua e mativa. Fai mai le tala a Tavita, ua ou toeaina ua matua sigā lou ulu ou te le i vaai lava se atalii o se tagata amiotonu ua aisi i le auala. Tala na a Tavita. Fai mai ua sigā lou ulu ou te le i vaai lava i se atalii o se tagata amiotonu ua aisi. Leaga o le tatou tama e ona mea. Te iloa le tamaoaiga le o tupe o a le Atua. Mea na ou te le manao ai i se tupe. Te le manao e, o lau galuega o au na fai lava lau tala, Pastor. Fai lau tala i Samoa ou te le tu i le Atua, uma ona fai i le Atua lau tala. Ou te le tu i se pule laa i inei. Ona o lou, ou te le manao e faatau le mea lea. Fai mai Iesu o au nei o le vai ola. O le fia inu, sau e avatu, e ave fua. O le tagata e leai sana tupe, fai mai e, fai mai, mai Iesu, o le tagata e leai sana tupe, sau e faatau, sau e, e faatau fua. O le ala la lena e fai le faafofoga le Atua i lau. Ia malie foi lau usu. E le faataua le upu a le Atua. E le faataua le upu a le Atua. Ia e tofutofu i agaga uma. O le faalogo, e sili le taulaga. O le usitai, e sili le gao o le mamoepoa. Ona o Iesu, ina atu le susuga le ona, le agaga faaaloalo, ia le Alii.